Oke, bro. Acara kopdar bulanan AXS Palembang di kediaman Om Eja Goes atau Om Eja Sepeda. Woi, Om Yas, di mana, dari mana, Om Yas? Sinilah. Dari mana sinilah? Sinilah, peninggalan sinilah. Peninggalan sinilah. Peninggalan sinilah. Palembang balik hari. Iya, Palembang balik hari. Wah, mobil juga. Ini motor Escort, Escort Ring. Escort Ring. Dia ini Om Eja nya. Nah. Beb, lah mandi lu, Beb? Sudah, sudah. Benar, Beb? Aman, aman. Apa masih kusut, Beb? Kusut, belum gajian. Kusut, belum gajian. Oh. Kudo besi kito. Mangkin. Ini wong sini lah, tapi pecak kato ke jauh. Wong sini dekat, tapi pecak kato jauh. Iyo. Banyak merek mobil itu. Merek. Ini mobil komandan kito ini. Kapolsek, Kapolsek D4. Oke. Ini mobil sweeper ini, mobil sweeper. Mobil sweeper. Ini belum datang semua, Lur. Kalau datang galo, ai, rame, Lur. Habis lapangan ini, mecak Agung Toyota samo Daihatsu Astra. Ngeri gitu. Ngeri gitu. Review, review mobil. Ini mendan kita ini. Om dari mana, Om? Dari Jepang. Asyik, jauhnya Om dari Jepang. Ngeri gitu, Om. Mana? Woi, Om, benar bae, Om, kamu, Om. Apalah gawe kamu nih? Motor, mobil. Lah, jikalau sudah cuci tadi. Ayo, anu percikan becek tadi. Ya, percikan, eh. Percikan. Rugi bae ngambil motor. Banyak merek. Pak Iwan. Pak Iwan dari mana, Pak Iwan? Dari Bungku. Dari Bungku, mati. Ini dari Jepang, ini dari Bungku. Kolaborasi Jepang antara Bungku. Wah, Om Rohman, bukan main-main jauh. Terima kasih, Om, lah datang nih. Bukan main jauhnya. Dari mana, Om? Dari Palembang. Dari Palembang. Wes, gagah, mantap. Mantap. Kelon kami mantap juga, Beb. Wah, mendan tubuh. Wah, Om Fauji dari mana, Om? Dari Palembang. Tadi, Om. Bukan main-main. Dari Jepang, Om. Ngeri gitu. Assalamualaikum. Jaya, Om. Om siapa, Om? Om Rizal, Om. Om Rizal. Om. Jaya, Om. Om siapa? Om Seranto. Bukan. Ya lah, dak? Om Rizal dari mana, Om Rizal? Dari Sukadamai, Tungkal Jaya. Oh, berarti dengan Om Yas namanya. Ada yang lebih jauh lagi, Lur, tadi, Lur. Dari Jepang, Om Edi. Ini biduan lanang kito. Kok kuat, Beb? Escort. Iya. Toke minyak. Jadi aku kabari. Ya, ya, Om. Dengan Om siapa, Om? Hah? Om siapa dulu? Om Abu? Bukan? Iya. Pak, ya, tepuk agek tangan ni. Tepuk agek tangan ni. Nah, ya, nah, nah, nah. Nah, apa lah kami main ini? Ah, itu bagian tante-tante seksi repot. Kenza. Oke dulu. Mana oke? Oke. Ah, ini komandan tubuh ini. 새로운 시작은 늘 설레게 하지. 모든 걸 이겨낼 것처럼 시간을 뒤쫓는 시계바늘처럼 앞질러 가고 싶어 하지. 그 어느 한선을 넘어 저마다 삶을 향해 때론 원망도 하겠지. 그 선을 먼저 넘지 말라고. I can fly the sky. Never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지 어떤 이유도 어떤 변명도 지금 내겐 용기가 필요해. 빛나지 않아도 내 꿈을 응원해. 그 마지막을 가질 테니 부러진 것처럼 한 발로 뛰어도 난 나의 길을 갈 테니까. 지금 나를 위한 약속 멈추지 않겠다고. 또 하나를 앞지르면 곧 너의 뒤를 따라잡겠지. 원하는 대로 다 가질 거야. 그게 바로 내 꿈일 테니까. 변한 건 없어. 버티고 버텨. 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해. 다시는 나를 잃고 싶지 않아. 내 전부를 걸었으니까. 원하는 대로 다 가질 거야. 그게 바로 내 꿈일 테니까. 변한 건 없어. 버티고 버텨. 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해. Ngacir. Ngeri aku, ngeri aku. Hei, hei, kamu ngapain? Hah? Hah? Oke, oke dulu, oke dulu. Oke. Ayo, ayo, makan, makan, makan. Dek, dingin, matiin. Om Robi, gesek, Om. Ayo. Ayo, Beb. Makan, Beb. Oke, Mbak Ida dak mampir lagi ya. 새로운 시작은 늘 설레게 하지. 모든 걸 이겨낼 것처럼 시간을 뒤쫓는 시계바늘처럼 앞질러 가고 싶어 하지. 그 어느 한 선을 넘어 저마다 삶을 향해 때론 원망도 하겠지. 그 선을 먼저 넘지 말라고. I can fly the sky. Never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지 어떤 이유도 어떤 변명도 지금 내겐 용기가 필요해. 빛나지 않아도 내 꿈을 응원해. 그 마지막을 가질 테니 부러진 것처럼 한 발로 뛰어도 난 나의 길을 갈 테니까. 지금 나를 위한 약속 멈추지 않겠다고. 또 하나를 앞지르면 곧 너의 뒤를 따라잡겠지. 원하는 대로 다 가질 거야. 그게 바로 내 꿈일 테니까. 변한 건 없어. 버티고 버텨. 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해. 다시는 나를 잃고 없으니까. 원하는 대로 다 가질 거야. 그게 바로 내 꿈일 테니까. 변한 건 없어. 버티고 버텨. 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해. 새로운 시작은 늘 설레게 하지. 모든 걸 이겨낼 것처럼 시간을 뒤쫓는 시계바늘처럼 앞질러 가고 싶어 하지. 그 어느 한 선을 넘어 저마다 삶을 향해 때론 원망도 하겠지. 그 선을 먼저 넘지 말라고. I can fly the sky. Never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지 어떤 이유도 어떤 변명도 지금 내겐 용기가 필요해. 빛나지 않아도 내 꿈을 응원해. 그 마지막을 가질 테니 부러진 것처럼 한 발로 뛰어도 난 나의 길을 갈 테니까. 지금 나를 위한 약속 멈추지 않겠다고. 또 하나를 앞지르면 곧 너의 뒤를 따라잡겠지. 원하는 대로 다 가질 거야. 그게 바로 내 꿈일 테니까. 변한 건 없어. 버티고 버텨. 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해. 다시는 나를 잃고. Kita lagi rolling di Bayung Lencir. Kita kopdar gap di Bayung Lencir ya. Kopdar gap, kopdar wae. Kopdar bulanan. Kopdar bulanan di Bayung Lencir. Maaf, maaf, maaf. Oke, terima kasih Akser Palembang wilayah Bayung. Saya pamit undur diri. Terima kasih atas jamuannya. Bye bye.